Selamat malam ngagai semua bala kaban di seluruh Sarawak. Nyadi lemai tu aku datai baru lemai 31 hari bulan 10 lemai hari dua tu. Tadi bala kudik di menua tu ribut ujan balat dalam pukul tujuh ke nya. Nyadi selamat lemai ngagai semua bala di menua Sarawak din. Nyadi aku ke diatu nya bedau di Kuala Lumpur ditu bedau bisi hari nemuai ke menua Sarawak atau pulai kin. Nyadi aku deka ngenang mega siti dua utai ke bisi didinga aku isu-isu utai ke dikeluarka orang sebelah diatu. Sebelah surat khabar macam-macam utai ke nyadi dalam bulan tu bulan 10 tu. Kelebih agi ke udah sepengudah tujuh hari bulan 10 sepengudah Hamas teroris Hamas ke nyerang Israel enggau enda ngadang. Lalu munuh bala orang awam. Nyadi utai ka dikenang ku ditu iya nya ngenang siti ari utai ke bisi nyadi di menua Sarawak iya nya bepilih kecil di sitak Jepak Bintulu. Nyadi aku meri terima kasih ngagai. Parti Bumi Kenyalang ti ulih bediri ba nama nya ba sitak Jepak ngarika Parti Bumi Kenyalang bisi nama nya bediri dia. Nyadi aku bisi mega ninga isu nama kebuah kitai patut. Laban nyadi parti bukai baka Aspirasi nadai lalu parti Dayak pun PBDS nadai ga bediri semina PBS aku bisi meda PBS. Nyadi ti ka kenang ku ditu inya pasal bepilih ba Jepak tauka da kawasan bukai. Nyadi isu di Sarawak tu nadai nentu mayuh peda aku. Utai ti nyengala masalah ke bangat enda ulih adu ke. Tang kitai sama nemu lah Sarawak tu udah dipegai Barisan Nasional PBB diatu sida iya nukar nama diri ngagai GPS iya nya siti ari cabang UMNO ataupun BN. Nyadi laban dunya kitai di Sarawak tu dipegai adat demokrasi ko jako demokrasi tang. Enti dipeda kitai ngena mata kitai nyata ataupun utai ke nyadi nya. Nadai nentu nyengala demokrasi laban orang ke memerintah tu tadi macam-macam utai digaga undang-undang tu nya kena nyekat suara rayat ataupun parti bukai ke ka nama tu bejalai ke. Manifesto parti ataupun isu ke selalu nama nya ngenusah rayat baka kelebih agi orang asal di menua Sarawak. Nya da pelaba ka aku kitai di Sarawak nadai nentu ibuh aku nerang ka bangat mayuh laban kitai nemu penusah iya. Nyadi utai ke ka dikenang ku ditu iya nya. Kitai sulu ulah enda dibenarka ngelaban tapi dikumbai demokrasi. Nyadi maya kitai. Ke bepilih atau kitai bekimpin nya tadi. Kitai nadai entu ka meri peluang ngagai bansa bukai baka GPS. Iya madah ke diri nadai lebih ari iya. Ti ulih megai menua Sarawak. Tu utai tu udah dasar ke kitai 60 taun udah kitai masuk utai tu nama tu membentuk Malaysia. Kitai dipegai atau ditindas bansa ke dua iti tu. Iya nya bansa Sarawak bansa asal iya ke dikumbai Dayak enda nampak ditindas. Dan ti orang ke nemu amat baru nemu bansa nya ditindas. Kebuah enda nentu nampak laban tuai bisi. Tuai Dayak bisi dikumbai Tuai Dayak uhh start ari tuai rumah enggau penghulu udah nya Temenggung udah nya tadi Nyuai B uhh nya iya enda nentu nampak. Nyadi dikumbai nama nya tadi pengawa tu pengawa sida megai menua nya tadi adil. Laban kitai Iban bisi enggau nyadi menteri dia. Tang enda ngumbai kitai Iban enda nemu lah. Nya kebuah kitai Iban tu tadi. Ati aku ngumbai kitai Iban enda maju angka nya ngan nyadi ka. Laban angka orang madah ke kitai Iban udah maju amai. Manah mega nya enti amat maju. Tang ba segi ni pemaju iya, engka nya sida sebilik iya maju dalam pelajar ke ni, sida sebilik maju dalam kereja bulih kereja magang pangka besai. Tang aba ni penyenang ke ulih asai ke bansa bukai tauka orang ke diau da menua pesisir. Nyadi utai ke ka dikenang ku ditu iya nya ngambi utai tu singkat pengelama udah 60 taun udah. Semua kitai tu sigi ka ke pemansang magang ku jaku. Tang nama pemansang ke ka kitai, kitai enda nemu nama. Tak diberi orang ku meh kitai pemansang beri orang jamban pemansang, beri orang tung biru pemansang, beri orang jalai pemandi jalai penai pemansang, beri orang cat, beri orang tile, beri orang semin, beri orang ramu pemansang. Pemansang magang ku kitai sigi amat. Nama kebuah laban kitai enda enda ulih ngadu utai nya. Kitai enda mampu tang nemu kebuah kitai enda mampu. Nama kebuah kitai enda mampu. Sepengelama 60 taun kitai udah membentuk Malaysia kitai sigi dasuh enda mampu. Sistem perintah ke diatu iya endang memiskinkan bansa Dayak. Memiskinka kitai ari semua segi. Pelajar kitai disekat, bisnes kitai disekat, agama kitai disekat, kitai bejaku ke bansa kitai disekat, kitai ngetanka dunya menua kitai disekat. Aaa. Enti kitai bejako ke bansa bejako ke menua kitai, kitai disekat. Bukai disekat aja. Kenyau ari taun 83 taun 84 aku bisi enggau orang nuduk ke Parti Dayak ena ke Kanowit. Lebuh maya nya Datuk Leo bediri. Aku enggau niri ke parti nya ngadu ke opis ena ke Kanowit. Udah nya menang Datuk Leo mayuh orang dibuai tuai Dayak dibuai. Laban iya bejako ke bansa Dayak. Bejako aja nya. Nadai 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 ngaga baka protes semua tunjuk perasaan ke nama tauka ngaga nama tu tadi mai orang kati ku kitai nya baka tunjuk perasaan nama ke bedau kala kitai Iban. Tang semua utai ke disebut kitai nya tadi baka kitai minta tingki kitai enda ulih. Ti kitai ka minta tu nya kitai enda ulih. Nama kebuah kitai enda ulih laban kitai enda dipokok. Tanah kitai enda disukat selama lama tanah kitai enda disukat. Sida iya majak ka ngena seksyen 6. Dalam menua, dalam negeri, dalam dunya sapa deh tunda sida iya ngena seksyen 6. Sida iya empu ngaga dunya, ngaga adat, ngaga undang-undang. Nyadi orang tu megai undang-undang PBB tu ditiban ke dalam PBB iya ke masuk enggau kunsi atau nama nya tadi beserakup enggau kumbai sida iya gerempung Parti Sarawak GPS. Au. Nya engkeramba magang orang nya nyadi engkeramba. Taja sida iya engkeramba, orang nya orang kaya magang-magang. Nama kebuah sida iya kaya? Sida iya laban nyadi pak turut. Sida enda bendar ke bejako. Sema sida iya bendar ke orang bejako pun sida sapa nguna. Berapa penuduk sida iya dalam parti PBB udah nya PRS berapa seat sida iya bisi. Haa nyadi GPS sigi mayuh. Bila mayuh kitai dalam parti politik, kitai meh bekuasa. Ti orang ke mimit nya bejako pecah beterkung iya kitai nadai nguna. Sigi enda diguna. Laban iya mimit. Lalu kitai ulih ngetik ke ulih muai iya. Nya ke ditakut ke bala Dayak tu tadi. Nya kebuah Dayak ukai enda nemu sida iya. Sebenar sida nemu. Tang ketegal nya tadi sida takut dibuai laban diatu sida ngira diri empu orang ti makai gaji. Sida enda bedulika hak rayat, sida enda bedulika kitai ke tusah merinsa. Ati kitai ngumbai sida enda nemu bisi salah kitai silap. Sida iya meh orang paling nemu dalam semua penusah kitai daya. Tang sida iya enda ulih bejako ke nya laban sida iya sayau ke periuk sida iya empu. Sida sayau ke gaji sida iya empu. Ulih sida dalam sehari berapa beribu-ribu. Bado sida ila nyadi tujuh keturunan sida ti baka Geramung. Ti baka sida Linggi. Ti baka sida Arun. Enti baka sida tu nama sida di Semanggang orang bagi kedua nya. Sida sanu tu Jabu Alfred Jabu. Nama utai ngenusah sida iya. Dini anak sida sekula pun ulih. Nama kereja ka sida sida bulih. Tang sida janji sida iya nitihka perintah lalu sida dasuh ngemelika kitai Iban ngambi nyukung sida iya. Sida iya mai kitai nyukung orang. Udah nya kitai dasuh minta ba sida iya. Datai ba kitai ba sida. Sida iya datai ba kitai, kitai minta, sida iya minta ke bukai enda ulih enda. Sida enda ulih ngeluarka utai nya. Lebuh sida ukai menteri kewangan, menteri ukai dipegai sida iya, mayuh menteri nya menteri bukai ke nguasa utai utai ke keperluan kitai Dayak. Nya ku iya. Nyadi siti utai ke ka dikenang ku ditu nya pasal kitai ngumbai diri merdeka. Aku enda nemu lah laba aku nadai pelajar tang aku ka bejako ku utai tu dalam nama YouTube aku tu. Aku ka nanya lah nanya kitai Sarawak nama kebuah pia. Sarawak tu ukai aku aja ngempu semua kitai bempu ke Sarawak. Aaa Sarawak tu ukai siko aja orang ulih bejako ke Sarawak mesti ka begempung semua. Lalu kitai ka besatu. Nya baru orang bisi ngenangi ke kitai. Nyadi iya nadai penusah sida iya. Laban nama kebuah baka nya tadi. Sida bisi gaji baka YB. Semua utai peri magang ngan sida iya. Lalu sida iya bejako ke kitai nya tadi. Ngena chara sida iya ngemeli-ngemeli ngemula-ngemula ke kitai. Lalu kitai pechaya ke nya, nya tepulai ngagai kitai. Tang aku ke bejako ditu, anang salah faham. Amat aku nya tadi eh ukai orang pintar aku nadai sekula tinggi, aku nadai pengaya pengeraja, aku nadai pangkat. Tang aku bisi kala sekali dua ari taun 79 aku udah masuk enggau NGO. Aku enggau orang duduk ke parti di Merudi taun 79 parti Sapu. Ngelaban Parti Snap. Udah nya 83 aku pun bisi enggau orang duduk ke Parti Dayak. Lama aku udah dalam nya tapi sebedau nya pun aku sigi udah kala enggau NGO ari menua New Zealand. Kami bisi bejaku ke pasal bakun suba aku kala enggau bejaku ke nya. Mantah nya ku jaku tang kitai Sarawak setuju. Nyadi semua utai nya tadi. Aku ditu mina aku nyebut utai ke ko aku tang utai ke ko bala mayuh aku enda ulih nyanggung tang mina aku nya tadi ngambi utai ke ulih guna kita ke ninga nya tadi guna iya ke enda ulih guna tadi nadai ku enggau mega laban penusah ke dudi hari ke beratus taun ke ka datai tu kitai sama enda ngasai kitai sama enda nyepe laban kitai bela mati magang. Enda ngira peninggi ni pelajar kita, enda ngira pemandai kita, enda ngira pengaya kita. Au, baka ni kati pengaya kita, kitai bela parai magang. Tang ila dudi ari uchu ichit kitai ila paling tusah. Nya utai ke ka debai ku perunding ke kitai laban kitai tu meda ari baka ni ku orang bansa bukai ke diau di dunya ke dipegai bansa bukai. Nyadi diatu kitai ngumbai diri kitai merdeka. Aku enda nemu ku. Enda nemu reti medika nya ku ka nanya kita ke bisi pandai lalu betekurak bejaku diau di sebelah rumah panjai. Bisi utai mimit nyeremang ke jari, bisi utai mimit nyeremang ke jari, bisi pangkat mimit lalu nemparak ke diri bejaku ba bansa diri empu. Tang enti ba debai ke bansa bukai orang meda kitai ni bansa kitai. Kitai di menua Sarawak bekeni kitai ngumbai diri medika? Ku nanya kita mayuh. Jalai kitai nadai, sekula kitai dayip. Uhh. Orang makai resuah siko nadai udah ditangkap. Ngasuh besai pangkat, ngasuh niki pangkat, niki gaji. Anang ke ditangkap. Tang orang ke bejako ke utai amat mayuh udah ditangkap. Deniak ngetan ke menua kitai Iban. Kitai Iban ditangkap samsi enda enda ditangkap. Ngetan ke dunya menua kitai Iban sampai dibunuh. Bil Kayong. Udah nya bisi orang bukai. Kitai Iban enda tau sekali-kali bejaku ke bansa diri empu. Tang kitai nya ngemeli ke bansa diri. Lalu kurak-kurak ba orang madah ke diri nyukung perintah. Nya baru kitai niki pangkat. Nya utai keka kitai bansa. Nyadi diatu kitai nyebut Sarawak Merdeka. Baka ni Sarawak Merdeka? Nama reti merdeka? Sapa orang megai kitai ti kitai merdeka? Kitai Dayak majoriti, ku nanya kitai mayuh. Bayak kitai pandai, bayak kitai enda pandai. Nya hal siti. Laban pemandai tu, orang ke ngumbai diri pandai, orang da Malaya ditu besekula meh iya ke menua England, besekula meh iya ke menua Amerika, ke New Zealand, ke Australia, ke menua Jipun kin, sampai da menua Arab. Orang ngiga penemu. Nama penemu ke digiga orang? Penemu kena ngadu ke bansa. Kena ngetan ke hak bansa lalu ngetan ke menua. Nyadi nge kitai ukai nge kitai Iban. Penemu kena kitai nyagu ke bansa bukai nyukung bansa bukai. Nindas ngindik bansa diri empu. Ngeriput bansa diri empu. Enti bisi utai deh dikengai ke kitai tadi. Kitai berani ngeriput bansa diri empu walaupun iya enda salah. Nya ku utai ke ku aku. Nyadi siti iya diatu utai sebut kitai merdeka. Baka ni kitai merdeka? Sedadu kitai nadai, polis kitai nadai, kastam kitai nadai, imigresen kitai nadai, bilun kitai nadai, kapal kitai nadai. Kati nemu kita menua ke merdeka nadai ke bisi ka, nadai bilun ke iya, nadai sedadu ke iya, nadai polis ke diri empu ke iya, nadai hakim ke diri empu ke iya, ngunang orang bukai ka. Nyadi ko penemu aku enti semua utai nya diguna ari luar negara, ari ari luar menua Sarawak, reti nya kitai tu dijajah. Uhh. Nyentuk ke sekula pelajar kitai tiap taun ngubah. Enda diubah ba mata pelajaran biar ke baju kasut diubah. Uhh. Sampai baju nas diubah. Baju pelayan bilun ka diubah. Semua utai nadai betul. Ngi orang aja betul. Diatu kitai ka dek padang ke jaku orang putih. Aba sapa kitai belajar ke penemu enti kitai enda belajar ba orang putih. Ku ka nanya kita mayuh. Sapa orang ke patut belajar ke menua England, ke menua Amerika ngulih ke penemu ke menua Jerman kena ngemaju lalu kena ngemansang ke bansa enggau menua. Nya ku enda nemu. Diatu kitai nadai pengajar, suntuk pengajar. Maktab perguruan mayuh kitai deh. Tang kitai suntuk pengajar. Sapa ke merintah kitai sampai kitai suntuk pengajar. Berapa iko anak biak kitai di Sarawak dia ke bansa Iban iya ke pandai enda bekerja diatu. Enda patut perintah enda nemu orang nya ukai belajar ba swasta orang nya. Orang nya belajar ba swasta pun iya dikira perintah kereja utai nya swasta. Mesti betemu perintah. Enti iya bekereja bisi nama iya, bisi nama ba perintah. Pemandai iya temu perintah dini sekula anu iya pelajar ditemu perintah. Nadai enda temu. Tang kitai enda deka mendar. Kitai enda dasuh kursus, enda dasuh semua. Anak aku, Anastasia udah setaun ngajar aba kem askar di Miri. Debuai laban naka diploma aja. Debuai. Sapa muai iya? Orang ke megai kuasa, Kementerian Pendidikan, pengarah. Sapa pengarah pendidikan Malaysia? Pengarah pendidikan Sarawak sapa? Bah enti semua utai ke besai-besai nya dipegai orang baka ni kitai ngumbai diri merdeka. Singapore enti Amerika sapa migai iya? Huh? Orang Indon? Entu Singapore empu. Bisi bilun bisi sedadu ke Singapore bisi. Iya merdeka. Tang kitai ngumbai diri merdeka. Gaga orang meda kitai Iban baka nya. Nya meh gaga iya. Orang ke menjajah kitai. Orang ditu semilan iko raja, tiga iko governor, empat enggau menua Malaysia. Sabah siko governor. Ngi kitai governor chachat agi meh diguna. Jako kitai jako demokrasi siti jako kitai madani diatu ko jako. Ari suba MA 63 nadai diguna lalu. Enti Gubernur Melayu, Kepala Menteri Iban. Diatu Medani Sapit Perdana Menteri Melayu menua Sarawak. Gubernur Melayu nganti Taib Chachat. Taib udah chukup kaya abis menua Sarawak derumpak iya. Nya kebuah Sarawak enda maju. Enggau kunchu-kunchu iya nya. Iya ngumbai kitai kampar, nadai meh kitai Iban ambi kisah. Dikumbai orang diau di pokok kayu kitai di puchuk kayu nadai meh kitai kisah. Baju tanchut kitai kumbai orang lap mija nadai meh kitai kisah. Agama kitai dihina orang nadai meh kitai kisah. Chukup nyamai pengidup kitai Iban. Baka ni kati ko orang enggau kitai, kitai sigi nadai. Dibunuh orang kitai Iban, kitai Iban enda munyi. Dibunuh orang menyadi ke suba Mathew, Mathew Medan. Nadai siko kitai Iban munyi. Sapa munuh iya? Alma Unah. Sapa Alma Unah? Sapa ke ngaga grup Alma Unah? ISIS? Orang grup Hamas, Hasibullah, Taliban. Orang nya orang yang meda kitai nya diatu ti meda kitai dibunuh iya meh kitai. Nama kitai enda nitih penemu iya. Ha jako diatu jako Medani. Tu siti ga cherita jako Medani. Medani. Baka ni ku iya Madani? Perdana Menteri Melayu enda ibuh. Kitai sigi enda sigi enda ulih nyadi Perdana Menteri. Da pelaba ka aku lah. Agi 20-30 taun tu. Inah menteri, kepala menteri kitai enda ulih. Da menua kitai Sarawak din. Enda ulih. Tapi jako ba MA 63 siti utai nadai dikereja. Nyadi orang Malaya diatu menjajah menua Sarawak 60 taun. Nadai siko dini bisi menua nulung kitai. Nadai, nadai dunya menua nulung kitai. Nama kebuah dunya menua enda nulung kitai? Laban kitai nadai persatuan. Siti siti agama kitai agama Kristian tu agama kitai lain. Agama kitai enda tau ngereja penyai. Jako agama kitai nama enti orang nampal. Mua kitai mah kiba kuyu. Suak ke ke mah kanan setampar iya. Ha. Sempama jako. Kitai enda tau sekali medih orang. Kitai nadai nya utai ke ko kitai. Kitai enda ibuh, enda ibuh kitai ke merinsa. Parai kitai dibunuh orang kitai enda bejako. Dipejai kitai orang kitai enda bejako. Megai dunya bungai menua kitai dicipir enda bejako. Tanah kitai enda sukat 60 taun udah kitai enda bejako. IC kitai enda diberi kitai enda bejako. Anak kitai enda dilatih dalam semua utai tu ke nya. Aba mara ti kitai ka minta berapa tusah. Ka kursus ba mara ba tu ba semua sigi disekat. Diatu sapa ka dambi orang? Orang ka ngambi diatu Rohingya. Masuk ba universiti kitai di menua Malaysia ditu. Kati ku orang enda munyi nya universiti nya ukai universiti Iban nadai Iban ngadu ke nya. Nya ngi Melayu ni ku Melayu meh masuk ku orang dia ni orang ke tau ku iya tau ni ke enda ku iya enda. Nemu kita reti. Nas orang ka ngambi orang menua bukai, orang menua Pilipin. Inu nas. Orang nadai peduli ke kita Iban ke nadai kereja, iya ke udah bisi belajar belatih nas, enda kereja nadai ngachau. Nama kebuah pia? Orang ka ngiga kitai tu Islam, semua utai di Islam, Selam, Selam, Selam magam-magam magang semua utai. Enda sedar meh kitai. 80 juta untuk ukas. Nama? Diatu, ha tu siti. Masalah iya udah tujuh hari bulan sepuluh. Serang Hamas Israel. Diatu orang ditu bisi siti sekula aku enda nemu meh dini endur. Ha uchu aku bisi diberi orang Selampai. Selampai Palestin. Debai te orang senapang ngajar ne biak munuh orang. Orang ke ukai Islam. Penuh nama nya Bukit Jalil. Menua bukai bisi tunjuk perasaan mantah Israel serang balas. Tang nadai mantah Hamas ke nyerang Israel sida iya. Nadai. Suba nyerang World Trade Center di Amerika, New York City. Kumbai orang 9/11, 9/11. Nadai siko orang mantah, nadai siko orang Islam mantah. Anang sida mantah, sida iya berami sida gaga. Gaga meda orang munuh. Meda orang ngereja ke menua bukai, bansa bukai. Laban orang nya orang jai ku sida iya. Nyadi sida iya di menua Malaya ditu madah ke nama kebuah sida iya ngering ke Hamas. Ngering ke militant, ngering ke utai tu Hasbullah. Bisi sida iya nagang dunya dunya Islam ke ke mantu Hamas nyerang Israel? Nadai. Orang nya anang ke mantah gaga iya. Iya madah ngambi semua Islam nulung bebunuh ngelaban Israel. Nama penemu nama nya. Diatu anak sekula da latih. Nya alai jaku aku ditu beketu enggau kita ke megai dunya menua Sarawak. Orang tu udah enda ulih merintah bansa bukai. Nyadi ku aku sebedau kitai laun, sebedau terlambat, manah kitai, kitai di menua Sarawak chukup ulih medika ke diri empu. Ngaika kitai tusah. Laban bebunuh nadai ujung bukai. Diatu ka ngutuk orang, oh dik munuh nembiak, dik munuh nembiak, dik munuh indu, dik munuh laki, dik munuh orang tuai. Beperang. Nemu reti beperang ka? Beperang tu sigi munuh. Huh? Sigi munuh. Abis munsuh dibunuh. Baru munsuh ngaku diri alah. Ti empai ambih sigi enda ngaku diri alah munsuh. Lalu munsuh nyalah kitai. Kitai nyalah ke munsuh. Nyalai beperang tak beperang meh. Enti nuan alah. Ni ku iya meh enggau dek. Ha iya ka nangkap dek ka, iya ka ngejil dek ka, iya ka ngambi dek nyadi ulun ka. Dek ga udah alah, ni ku iya meh. Iya munuh dek ka bunuh lah. Dek udah alah nadai gaya agi. Ha. Nyadi diatu ka nyalih aku retu, ka nyalih aku renya laban nyukung nyin nyukung tu. Tang sida iya ke sukung orang tu tadi. Sapa mantah deh? Sapa mantah? Negara Islam ke nyukung ISIS, nyukung Hamas, sapa mantah? Sida tau munuh, tang orang enda tau munuh. Sida tau nyerang, tang orang enda tau malas. Dia. Jaku aku ditu aku ukai ukai nanih ke sapa-sapa aku. Laban tau beperang utai dipinta sida iya nyerang orang malas. Huh? Tu ukai jaku aku tu. Orang nya beperang ukai aku ke madah. Sida iya beperang. Sida iya nyerang orang malas. Orang sigi malas. Nuan ngepun ke. Huh? Nama utai agi? Enti Malaysia tu ka nanah ke orang nya Hamas, orang nanah ke Palestin, Palestin ukai belaya enggau Israel. Orang tu ukai nyerang orang Islam. Israel enda nyerang orang Islam. Tang Hamas tu agama Hamas Islam. Huh? Nyadi layak tu layak Hamas enggau Israel. Selama-lama tu sapa menua ke endur ISIS training? Nemu kitai. Afghanistan, Pakistan, menua Qatar tanggung semua utai kena belanja ISIS munuh orang ngelingi dunya sapa ke mantah pengawa sida iya. Diatu orang Melayu ditu ngelatih ngelatih anak mit ngambi iya riri ari mit nemu bebunuh nemu ngena senyata uhh tang kitai di Malaysia ditu. Nama PK PLKN suba orang ke udah 18 taun mesti belatih nyadi nama tu nyadi sedadu nemu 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 reti bekeni ko nama tu chara beperang. Ketu ke nya. Ketu ke PKL PLKN tu ketu ke. Nyadi diatu ajal ari tadika ngajal lalu balut ngena utai nama nya Palestin. Pala tuli jawi. Jalai semua ngena nya indu laki ngena nya mit besai ngena nya. Tuak biak tuai biak ngena nya magang. Nunjuk ngambi bansa bukai takut magang meda sida laban seluruh dunya tu mayuh orang Islam. Negara Islam mayuh, negara Islam kuat, senyata mayuh. Nya kebuah orang Islam tu tadi sida iya berani bejako laban da belakang sida iya. Sida iya nguna agama. Kena ngereja ke kitai. Nyadi kitai ka ati-ati. Enda salah aku enda nyalah sida Islam. Aku enda nyalah ke orang Malaya. Laban sida iya empu kuasa. Ni ku sida iya, kitai sigi enda ulih ngelaban. Semua utai kitai ari baruh orang mega. Tang kitai ka nemu. Diatu orang nya tunjuk perasaan mih dunya endur. Kitai empai lama aku meda deh nanga kenawit dia aja. Mantah Samsing nyerang orang deh nanga Machan. Udah nya nyu orang nya ditangkap. Samsing ke nyerang terang-terang nyerang. Enda tau dibalas nya awak ke mantap empai lama. Nya baru manah kitai Iban. Nyerang mimit. Kitai Iban begelumu dia ukai ka munuh orang. Kitai Iban minta sida iya anang nyaga, anang ngetan ke Samsing nya. Samsing nya ka bebunuh, awak ke bebunuh ngelaban orang ke ka delaban iya. Ukai munuh semua Iban, ukai munuh semua Cina. Iya ke ka bebunuh. Awak iya bebunuh. Pia iya, iya ke enggai. Anang enggau terlibat. Tang anang nangkap sepiak aja. Udah nya ka bechara di Sibu, beluk polis semua utai beluk enggai ke kiti Iban enggau pia. Nama kebuah? Laban orang nyadi raja. Kitai bejako kitai ka ngetan ke bansa madah ke hak kitai. Kitai enda ulih. Tang enti bansa bukai. Uhh. Nemu kitai Iban. Maya bepilih kitai Iban teguyap mabuk. Gaga ke diberi orang re. Aku bepilih ampai lama niki rumah rari tuai rumah. Orang niki rumah orang rari ukai tuai rumah aja enggau nembiak rari enggai meda aku. Enggai ngundi parti ke bejako bansa kitai Dayak. Ha diatu. Diatu sebana ke utai mal, beras mal, tu nya mal. Semua utai mal. Sapa ngaga iya mal? Kitai empu sain, kitai ngundi kitai sain nya. Nyain nya. Udah orang megai anang bejako dek. Dek ke ngasuh orang megai iya. Dek ke meri orang kuasa. Ni ko orang diatu beterigang tuai rumah tiap bulan ke opis Kenawin. Kami di menua Kenawin dia. Kursus tu, kursus nya. Pelaba ka aku ila engka kursus nyadi agung sida atau tauka nyadi gubernur. Ngambi bansa kitai ila ulih megai dunya megai menua. Utai ka ditanya aku siti. Utang kitai satu trilion trilion lebih. Nama utai digaga ngena duit nya? Hasil menua Sarawak 115 kurang lebih bilion satu taun hasil minyak enggau gas di menua Sarawak. Tang kitai diberi reka 5 bilion setaun. 60 taun kali lima. Kurang lebih 40-50 bilion aja udah. Sengelama lima 60 taun kitai dipegai Malaya. Hasil minyak kitai setaun nya bisi lalu. Tang 60 taun kitai udah dipegai. Nyu kini ke hasil semua nya. Nama kebuah kitai berutang? Nama utai dibeli sida iya? Kitai Sarawak bilun nadai kitai. Hakim nadai kitai beguna ke orang ditu nyadi kepala hakim Borneo dua iko. Ha dua benua Sabah enggau Sarawak. Kunsi ke hakim siko aja. Jako aku ukai bejako ke Malaya aku enda. Utai ke dikereja orang Malaya di Sarawak dian aku enda entu ibuh ke nya aku. Nama utai kebuah aku enda entu ibuh. Tang aku ditu meri tau aja. Lebuh ti tu utai keka kitai Sarawak, utai keka kitai Iban. Suba satu Malaysia empai bejako rumah panjai udah madah satu Malaysia. Nama bejako madah satu Malaysia. Udah nya nyu madah sekula Dayak. Satu Malaysia. Semua utai kitai baruh orang mega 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 memegang. Bisi kitai kereja perintah. Mayuh kitai Iban kereja perintah. Tang kitai Iban ke kereja perintah nya ngisi periuk diri empu. Ukai orang ke ulih ngadu ke bansa. Sedangka tinggi kitai nadai. Ngetaip Mahmud kemari bini nya diatu udah nyadi nama? Udah Melanau bansa iya. Ukai tinggi iya. Bansa iya Melanau. Ukai Libnan agi iya. Anak iya ila bediri nyadi YB. Anak iya ila nyadi Governor bansa Lebanon. Lebanon diatu beperang ngelaban Israel. Lebanon nya tempat endur Hasibullah, orang teroris. Bepengkalan di menua Lebanon. Oh diatu kitai nyukung. Enda lama megai perintah tukal adat utai nya subjek dalam sekula. Enda lama tukal, ukai nambah tukal. Enti orang Malaya ditu ka nukal kitai enda ngasuh jaku orang putih ku aku. Dia diatu udah mayuh utai. Patut kitai kitai Sarawak nyeliahka diri. Enti Abang Jo sigi enda ulih enti kitai ka iya. Nama kebuah iya enggai? Laban ku iya enti. Kitai lepas ari Sarawak iya enda ulih bekuasa agi. Dia kitai nemu ati iya jai. Kitai nadai ngenyai nya ati kitai. Kitai enda milih sapa orang megai menua Sarawak. Bansa nama megai menua Sarawak. Tang amat iya bekereja untuk Sarawak, nya utai keka kitai. Heh. Ukai ngira iya Melayu, ukai ngira iya Cina, ukai ngira iya Iban, ukai ngira iya Kayan ke nyeh. Asal iya ngereja ke menua Sarawak, ngetanka hak Sarawak. Nya utai keka kitai. Tang orang tu enggai laban utai ka dempu sida iya aja. Semua utai Melayu, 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 Melayu. Bansa bukai nadai siko tau bejako. Kitai di Sarawak din makin tusah kitai. Anang ngumbai diri senang. Makin tusah iya ke bansa kitai. Diatu kitai tinggi. Sapa da tanya ne? Sapa ngepas ke tingki? Kepala JPN, Jabatan Pendaftaran Negara. Dini orang ngaga tingki. Da Melayu ditu orang ngaga tingki. Ha diatu ka dit kena kena iya ngemelik kitai nunduk kitai. 60 taun udah kitai ukai sehari dua udah nyebut utai tu baru diatu ka ngadu ke. Kitai nganti 60 taun enda ka. Sapa iya ke rambau aku tu tau datai nemu aku ditu madah kediri ulih idup ke 60 taun enda. Aku taun tu 70. Bah enti kitai ke tuai tu enda bejaku nganti orang ke pandai nya bejaku ke kitai. Sapa kitai ke pandai? Ku nanya kita. Jabu? Masing? Ugah? Nama pangkat sida nya deh? Ari baruh orang. Baka ni penemu iya ka lebih ari Abang Jo? Sapa kepala menteri? Abang Jo. Sapa gubernur? Orang cacat. Ha? Orang tu takut amat-amat, orang tu takut amat-amat. Laban ku iya enti kitai megai utai nyadi sida iya ka lebih, ka lebih aja-aja. Laban semua utai sida iya megai mesti lebih. Mesti lebih megai sida iya. Keistimewaan ngan sida iya, ketuanan ngan sida, keistimewaan Melayu, hak Melayu, ketuanan Melayu, agama Islam, agama Melayu. Semua utai ngan sida iya istimewa megang, ngan sida iya lebih ari bansa bukai. Di Malaya ditu, orang ngena tanchut pandak tangkap indu di Kelantan di, indu Cina. Laban ngena tanchut pandak. Tang indu Melayu mayuh ga peda ku nadai betanchut pandak. Tang mayuh kes rugul ga di menua nya. Nya iya ku aku. Melayu Islam mayuh makai dadah tau nya. Rumah jil inya penuh. Laban kes-kes sida iya magang. Kes rasuah baka nya iya ke besai-besai dalam menua Malaysia ditu. Sapa enda orang Islam. Hmm. Tapi agama sida pama kuat. Dapat TV lima kali, dapat radio lima kali semayang. Semua orang macha TV, macha berita, bala menteri bejako, bedau bejako bukai. Bejako ke leka semayang. Bejako ngena jako Arab. Ngambi semua utai halal megang. Resuah halal, dadah halal, nipu halal, ngumpak halal. Nadai siko udah dijil. Ka Najib aja udah dijil, enda nemu enda kala ngabas ke Sungai Buloh kia. Enda jauh ari aku ditu. Enda kala nyenguk eh. Enti dikemendar ku reka meh nyenguk kasih meda. Laban enda nemu reti nama kebuai dijil. Ku orang makai duit. Nembung keni ku makai duit ngemayuh nya nama ti demba. Ti neka makai dagin sayap manuk semua nadai nya beguna ke duit bengap mayuh. Engka nyemengang sayap bilun kini kitai enda nemu. Nya mang nya. Nyadi nya meh utai ka derunding kitai Iban iya ko penemu aku lah. Kitai tu anang bejai orang sekali-kali. Ati kitai megai kuasa di Sarawak, kitai tu sigi menua Sarawak sigi begulai mayuh macam bansa. Bagi manah-manah, pedua manah-manah kereja ngambi bansa, ngambi anebiak enda lebu besekula, apai indai enda lebu melanja anak sekula. Ngambi kitai bela bulih hasil, bela dapat hasil. Hasil bumi, hasil menua kitai ngambi kitai bela ensepi. Nibuh rangau terangau kitai minta perintah ngaga kitai jamban, ngaga kitai jematan. Jalai pemandek jalai penai. Ngambi kitai da peda bansa bukai. Nadai ku kala ninga menua bukai baka menua kitai Iban. Semua utai dipinta dipinta pinta gaga amau ira pemerintah ninga kitai minta minta utai bansa nya. Laban iya nemu kitai sigi orang ke nadai penemu. Cuma minta. Jadi bila orang meri kitai lalu kitai muji orang nya. Ka penda tu udah temakan budi. Tu anak nemu diri. Diatu nama kerja Abang Jo ngagai kitai Sarawak. Ka ngaga mayuh agi dam. Iya ke udah dam nya berapa iti kitai empai bisi karan. Nya udah chukup 3000 megawatt udah dijual ke Brunei. Tu ka ngaga agi kunsi enggau indun. Ka ngaga ka kini ida nyual nya ila. Tang kitai di Sarawak nadai. Peda kitai pengayau orang nya. Orang nya sida sida Abang Jungang nya pengayau iya. Apai iya Gabnul. Enti iya agi agi sepuluh taun da enti iya ulih idup. Gabnul ke baru tu abang sapa nya. Supia nya. Iya nukal ila. Em sida iya, atur sida iya. Sigi iya nukar. Iya nunda Taib Mahmud udah nyadi kepala menteri mesti nyadi gubernur. Udah nya ila anak Taib Mahmud nya nyadi kepala menteri. Bisi dek tasat bala anak Taib Mahmud nadai. Nama kebuah Sarawak miskin? Nya ku utai ku aku tadi aku ke nanya. Hasil minyak kitai setaun kurang lebih 115 bilion ringgit. Angkat kitai maya bebagi ke nama tu tadi bajet ka 5 bilion aja beri orang lima lebih. Sedangkan kitai 100 lebih bilion setaun ulih kitai. Empai balak kitai ni utai bukai agi. Nyu kini ke duit nya. Nama utai dutang sida iya. Udah nya diatu kitai da bayar ke nya. 1 trilion lebih nya kitai di menua Malaysia tu deka mayar iya 400. Million sebulan eh setaun 400 million setaun. Reti nya kitai ka maya 100 lebih million sehari tiap tiap hari ari asil bumi kitai maya lutang aja. Nya kebuah rega barang niki, nya kebuah rega utai niki. Diatu anang sebana kitai tu medani. Huh? Ha. Enti ka nyamai tangkup pesungkop. Nya aja penemu kitai. Nyadi nya munyi utai ke ku aku nya adai berunding kitai mayuh kitai ba nya ninga ninga utai nya ninga jako ku nya. Nama kebuah kitai enda maju nama kebuah kitai enda mansang. Ari kiti Iban empu linga-linga. Enti enggau bansa diri jai, diatu jako orang, ooh enti aku senang ku nyu mayuh kaban aku diatu. Suba aku merinsa enggai orang ngagai aku. Enti tua merinsa nama bekeni ku orang ka ngagai tua nama ti dempa nadai ti dempa. Mai iya nemuai ngagai dek laban dek senang iya gaga ke dek senang nya. Dek enda meri iya makai dek enda meri iya ngirup nadai mengachau. Nya kaban dek. Kitai siko ke ini tu. Enti nitih ke jalai sembahyang kitai tu sigi siko apai siko indai ngadu kitai enggau bansa bukai. Tang iya ke kitai Iban sama Iban nyengumbai diri ukai kaban laban nama udah senang enggai begulai enggau pangan diri. Meda pangan diri nungging nguing ke bukai malu. Enti meda aku orang ke baka aku tu nguing ke bukai rari laban aku enda patut enda layak begulai enggau orang enti orang nya kereja perintah pangka besai semua duduk di kedai kopi enggai ka aku minta belanja minta beri menghirup minta beli makai empai kala ga aku bengat tai nyudok kediri ngagai orang. Tang ti orang kaban ku aku sigi kaban. Kadang-kadang aku rindu ngagai kaban rindu ngundang kaban ka nanya ke tusut ake ini aku. Aba ku enggai nyau bansa. Aku ka nemu ari ni asal penatai aku sapa ke amat empu dunya empu menua. Nya utai ka temu aku. Laban enti orang nanya tuan nadai nemu utai ulu ili. Sapa ake di suba? Enti enda nemu nama ake di. Huh? Ake di nya nama orang putih. Ari ni ake datai. Amat meh dek Kristian ake dek ari Israel ka. Dek Kristian nadai salah, nya agama. Tapi dek enda ulih muai bansa. Ha nama dek sigi nama dek. Nama dek nama Iban, udah nya nama Kristian. Iya ka nyadi. Ngambi kitai dipeda orang kitai bisi bansa. Tu nama kitai masuk bansa bukai agama agama bukai terus langsung buai. Entu bansa buai. Ukai ukai semina utai nya agama lama dibuai, bansa dibuai. Sampai pengendiri bedara begawai enggai nunga enggai ngulu enggai ngulu. Nama bansa kitai bansa tu. Irau aku. Bila udah senang ati ti Iban ngangkat ke jari ukai main nyeremang-nyeremang ke diri kulu kili. Enda mayuh utai ke bisi nya tadi. Nadai mayuh. Empai bisi bepuluh million duit iya dalam bank. Bisi 200-300 ribu. Udah enda nemu ku. Kurang iya. Amat munyi kurak ke mansuh riang ku orang. Ragak iya, riang iya. Udah nya dituang nadai nentu isi lebuh riang tadi nyu luluk. Ukai tu baka mansuh tu bukai. Nya alai enda jaga-jaga kitai Iban pelaba ka aku pesan aku uhh kita ke nemu utai. Kita ke bepangkat, kita ke besekula tinggi, orang ke dikarap ke kami, uhh orang ke tau megai dunya megai menua ko jako adu ke manah bansa diri. Anang kurak-kurak ngapa meso kediri bisi pangkat, meso kediri tinggi pelajar besai pangkat. Tang enti utai dadu ku nya tadi agi ari baruh orang, agi dipegai orang. Baka ni ku kitai deh. Nya iya ku aku. Cakap tidak serupa bikin. Nyadi manah agi ku aku kitai Iban diatu. Kitai besatu, kitai begempung. Kitai ngiga orang ke amat amat ka bejaku ke bansa. Laban kitai meda dunya bukai, enda nemu jaku bukai pun iya, iya ulih megai dunya megai menua. Iya ngena jaku iya empu. Uhh iya ulih ngambi orang translate ke jaku iya. Nama utai ku iya. Amat iya ngereja utai nya amat amat untuk bansa, untuk menua. Uhh. Tu utai utai ke dipeda aku amat kes nama tu kitai da nanga Kenangit dia empa lama. Baru berapa iko aja uhh nyu nan nemu tunga ko rita. Kumbai aku kitai nya tadi bisi bebai bom bebai senapang baka orang menua menua bukai din. Kitai mina bejako ngena baju ngena labung nya aja. Udah takut. Polis siko nadai kala ngari. Nyadi dunya kitai ke bendar nya diatu dikuasa oleh polis. Perintah polis. Perintah polis samsing. Perintah polis kroni-kroni perompak. Nya iya. Anang ngumbai polis nya. Ka iya empu anak deh nyadi polis. Anang arap ke ulih ngetan ke bansa deh. Nyaga bansa deh. Orang tu sigi nyaga orang, nyaga orang bukai. Nyaga orang ke nguasa kitai. Ngena kuasa polis. Bila orang menang, orang ngaga kuasa. Kena nindas bansa Dayak, bansa Iban. Ngambi orang tu enda ulih angkat. Ngambi orang tu enda ulih bergerak. Sejarah sida tutup. Pemandai sekula sida tutup. Semua utai tutup mega memagang. Beri siku dua. Udah nya kurak-kurak ga kitai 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 Iban. Oh anak aku pandai. Anak aku besai kerja besai gaji, kerja perintah, kerja kompeni. Tanya ngai nyaut meh. Bansa bukai makin nyamai makin kaya makin iya mayuh kaban. Iya ulih nulung, iya ulih madah, iya ulih mai, ulih ngiring ngambi bansa bela nyamai. Kiti Iban enggai bekulih ba orang pan enti bisi kusung dia pun iya enggai mai. Kompeni diri empu sigi nadai kiti Iban. Nadai aku nemu kompeni kiti Iban. Kami dia bisi orang empu kompeni ba Remang, Serikat Remang. Orang relate kami ngempu. Manah meh nya. Suba Edward Jeli udah nya sida ke bukai nya aku enda nemu lah. Tapi ngi Billy tu pun boleh tahan ga iya ke udah lah. Gaga ga aku meda iya. Laban sekurang kurang nya ulih ga iya mantu bansa kitai nembiak ke ka bekereja. Iya ke bisi penemu pemandai danjung bekereja aba bidang kereja ke tasik. Enda nemu nya ba pipeline ka. Nemu nya aba drilling ka. Macam-macam lah aba maintenance aba nama ka. Aba catering ka. Udah manah mega nya. Jadi nya patut disukung kitai nya. Laban iya pun ulih nyukung anak kitai bansa kitai ke ka kereja enggau iya. Nya ku iya, nya utai, nya ka ku meda utai baka nya. Nya ke ka ku rindu ku meda nembiak kitai Iban ulih enggau besaing ba pengawa ke besai-besai baka nya lah. Uhh. Nyadi nya meh arap ke siti nya tadi laban Hari enam tu ila orang nyuka nama tu tadi muai undi dia Jepak din arap ka kitai Iban dia. Pikir-pikir lah. Kita laban tu munyi ku nya tadi ga dunya tu demokrasi. Ni ku kita meh. Laban munyi ku aku tadi ga menua Sarawak tu kai aku aja ngempu. Tang enti iya aku deh tanya kita, aku sigi ngasuh kita ngundi parti PBK. Nama kebuah laban aku enggau nuduk ke parti PBK. Aku bisi besain ke nya suba. Aku vice president dia. Tang lama aku ba parti PBK. Penemu aku nadai diguna sida iya, nya kebuah aku nyurut kediri pia ku reti iya. Nyurut kediri ari parti PBK. Huh? Tang aku agi nyukung. Nama kebuah aku nyurut kediri, aku ngasai kediri empu enda diguna orang. Nya aku enggau parti aspirasi tang semua kami ke ba parti aspirasi nya pun orang baka parti PBK. Nyadi taja baka nya uhh kami enda lelaya nyadi kami sigi tetap enggau nama tu tadi. Penemu kami ari aspirasi pun sama laban taun nyin kemari taun dulu nyin suba kami bisi ngirum petition letters ngagai Queen Elizabeth 300,000 iti bantahan pasal MA 63 nadai kala ditunaikan uhh nyadi kami minta United Nation ngelepaska Sarawak ari Malaya. Laban dalam Perjanjian 63, Sarawak bibas ari Malaya enti Perjanjian 63 tidak dipenuhi. Nya iya ketemu kami, kebuah kami bejeko. Tu ukai ti dipinta, tu ukai ti digaga. Ukai laban kami nemu. Laban kami endang ngiga bekeni ku chara nama kebuah kitai Iban nadai maju-maju, kebuah kitai nadai mansang-mansang. Utai nya digiga kami ari ni puncha iya nama kebuah iya. Sayau kitai Iban. Akan lenyau kitai Iban, akan lesap, akan lenyap. Bansa kitai ukai agama. Agama kitai sigi nadai. Nadai kerajaan enti meh entirap nama agama kitai. Tang kitai masuk Kristian. Kitai dipegai orang Kristian tu pun bisi tuai. Tang tuai Kristian pun ukai Iban, Cina, orang putih enggau bansa bukai. Empai bisi kitai Iban udah nyadi tuai Kristian di menua Sarawak ataupun di Malaysia. Ingat kitai au. Anang nyeremang ke jari. Tang arap ke Tuhan. Laban nadai siko nemu. Semua utai idup sigi mati. Tang sebedau mati, kereja kitai manah ngambi anak uchu ichit kitai dudi hari ila dipeda orang bisi bansa lalu bisi dunya, bisi menua, bisi tuai megai kitai. Ulih orang bebasa kitai. Ukai tuai turut. Ukai tuai baka peril bibit. Tang tuai ke amat ngadu ke bansa. Orang bukai enda ulih bejako. Laban tu bansa aku, aku bejako ke iya. Aku nemu bansa aku. Aku nemu utai dempa utai dikena iya. Pantang larang penti pemali iya aku nemu. Gaya pengidup iya aku nemu. Kitai meh tuai iya. Nya ko reti iya. Nyadi kitai ngumbai diri tuai Iban enda nya kitai belajar ba bansa bukai megai kitai. Ukai belajar aba bansa diri empu. Tang enti kitai belajar ke teknologi, belajar ke pemandai kena ngaga senyata, kena ngaga bilun. Ngambi bisi kena kitai ngetan ke dunya menua. Belajar ke teknologi ngambi bisi kena ngemaju ke tanah kitai agi besai, dunya kitai agi besai. Ukai semina nengkubang menua, ngali tanah, ngerebah ke kayu, netak kayu, mutung kayu jual. Udah nya tanah dunya menua kitai asli, kitai asal damai. Kitai ngetan kitai dibunuh, kitai ngetan kitai ditangkap. Sapa nangkap polis kitai Iban? Uhh. Sapa ngasuh iya sapa tuai polis? Sapa tuai hakim? Sapa tuan polis? Sapa tuan tanah Lin Sabe? Hmm? Orang Melayu. Ya tuan reti nya utai nya ngeya magang nya. Reti ka meri-meri angai enda. Iya ngaga undang-undang. Huh? Nya, jako munyi tu, enggai ga orang ninga. Tu bejako ke bansa tu. Orang aja ulih bejako ke bansa. Huh? Sampai orang nyekat-nyekat kitai tu enda tau nya enda tau. Kitai enda bejako. Ulih kitai nangkap orang nya? Enda ulih kitai nangkap orang. Orang bejai deh enda ulih nangkap. Orang nunu gerija kitai enda ulih nangkap. Orang munuh orang Kristian kitai enda nangkap. Orang munuh kitai ukai Kristian neh. Orang munuh kitai pun kitai enda nangkap. Ukai ketegal agama. Enda patut dalam 60 taun kitai nadai mansang-mansang kitai enda ulih megai dunya mung menua. Nyadi pesan aku kitai patut munyi ke ku aku nya tadi. Ti kitai amat-amat bisi pemandai. Kitai amat amat bisi penemu da nyuong. Nya meh nyuong bejako ke bansa kitai. Ngambi kitai ulih lepas ari nyawa baya. Uhh. Ngambi orang meda kitai bekeni enti kitai megai diri. Megai menua diri empu. Megai bansa diri empu. Udah nya kitai nunjuk kitai amat nemu ga. Ngadu ke bansa kitai. Ngadu ke dunya kitai. Bumai kitai diberi baja, diberi tu, diberi nya. Beri leka utai, beri benih. Tapi tanah enggai meri. Enggai meri pala. Nibuh diberi tanah sigi ngan kitai nya. Tak kitai ke minta ba orang. Laban nama kebuah kitai minta laban kitai nadai kuasa. Tu kebuah orang enggai meri kitai kuasa laban nemu semua utai di Sarawak nya sigi enggau orang asal. Kitai nemu nangka ni diatu kompeni dini tanah Melayu bisi endur kompeni nuduk ke nuduk ke lada sawit, nuduk ke semua utai. Tanah bansa bukai, tanah Melanau ka, tanah Melayu ka, tanah Cina ka. Nadai. Semua iya bisi pun mar rega nya. Chukup bayar orang. Laban enggau orang bisi nama mega utai. Ngetai peneka orang. Ngagai kami nanga tada dia tanah ku jat. Aya aku nya. Sampai sehari tu 10 sen nadai bayar tanah nya. Endur kerejaan duduk ke rumah sekula. Mayuh kami tada dia pandai. Bisi nulung mantau anak iya, uchu iya. Ngeya peri dunya menua diberi kami dia. Endur kami ngulih pemandai, ku jaku. Tang mayuh kami dia pandai dini, dini bisi ngadu ke bansa kami dia. Berapa puluh taun kami udah dia. Ngan tada. Dangkat ke perintah dia Raskum laban kacau komunis suba. Sampai sehari tu lut tanah rumah kami enggai meri. Angus rumah meruan berapa puluh pintu. Diberi berau sekambut. Diatu tulung ngaga rumah bantu 50,000 sepintu. Oh gaga. Nama nya peri? Baka ni ka ngambi ke insurans laban pala nadai tanah. Perintah ngai meri. Laban tetapkan Iban nyadi kampar di menua Sarawak. Polisi perintah ke diatu memiskinkan bansa Dayak ngambi Dayak enda ulih bergerak. Ukai Iban aja iya, Anang Saru. Minta ampun aku enda nyebut bansa bukai, kita Kayan, kita Kenyah, kita Kelabit. Semua kitai tu Dayak baka diri menyadi. Kitai kurang lebih pengidup kitai. Nyadi kitai sama ke bisi penemu, bisi runding, anang ai bejako ngarika bansa diri empu. Ngetan ke menua ngetan ke dunya kitai. Ngambi uchu icit kitai nemu ngelala tua nya amat nyadi tuai. Tua amat ngadu ke dunya, ngadu ke menua untuk uchu icit tua dudi hari. Ha. Tu baka orang belaya di Palestin enggau Israel. Nama utai dikelaya ke orang nya nemu kita? Sampai sehari tu orang nya belaya ke tanah, belaya ke dunya, belaya ke menua nya berebut ke dunya, berebut ke menua. Kitai di Sarawak ditu, kitai di Malaya ditu, orang Malaya nyebut diri nemu lebih orang Israel menjajah lah kunun. Tu nya sida yang menjajah menua Sarawak sapa bisi mantah. Ha? Ngambi hasil bumi kitai. Nyentuk ke megai dunya megai menua Sarawak sida yang ngatur kitai. Enda ulih kitai Iban. Ga menua mesti Melayu, tua polis mesti Melayu. Ketua hakim mesti Melayu. Kepala menteri mesti Melayu. Semua utai Melayu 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 Melayu. Enda berasai sida yang nyebut nya. Sida iya nemu aja Israel ngumbai nejah Palestin. Sida iya menjajah menua Sarawak enda berasai sida iya. Ha. Nama utai ke bisi kitai? Ngaga nepi kan ka tangkap. Jauh ke ngaga bom, ngaga nuklear baka bansa bukai ngambi bisi kena ngetan ke dunya menua enti orang nyerang kitai. Utai nadai tau. Nama mimit sedadu, mimit pulih bebaik ke senapang beluk. Dini nemu komunis menua deh. Dini nemu ISIS menua Sarawak. Polis bebaik senapang beluk. Sapa ka timbak iya? Iya nemu sapa ke meli senapang nya. Kitai tu meli senapang baju kasut iya nya kitai meli nya. Rayat meli utai dikena iya. Gaji iya kitai ngaji iya. Udah nya rigang-rigang iya mai senapang mai pistol. Ngenakutka kitai. Enti iya bisi kuasa lepa enda tetimbak iya deh. Rayat enda tau enda tau mai enda tau mai senyata enda tau meli utai dia tau disekat. Senapang ke udah ka damai. Laban nemu diri empu merintah jai enggai ke enggai ke rayat ngelaban. Enda kena senapang ngelaban meh orang enti puas nyau dindik kitai. Nyadi utai ke jako nyunak nemu ambih. Nyadi nya tadi ke ingat ke utai ke nyadi di menua kitai diatu. Nyu majak nyelai utai nyadi. Nyu majak lain utai nyadi. Haa. Suba PKR tu madah ke dulu ukai main aku enggau kimpin PKR aku. Enti aku menang lemai tu pegila nurun minyak. Minyak apai nurun. Ha? Anang ke minyak diatu semua utai udah niki mega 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 memegang ketegal utang kitai 1 trilion lebih. Nama kena mayar nya ti enda chukai rayat. Gaji YB makin besai, gaji menteri makin besai, elawin menteri makin besai. Ha? Nama ti takut ke menteri bejako? Ka 1000 sekilo manuk babi ulih meh makai nya. Ha? Tak kira ige berau dijual ulih meh beli iya. RM1 seleka. Tang kitai deh. Ha? Dek nyain nya ngasuh nya mar. Diatu kurang-kurang dek sebelah market, sebelah kedai kopi dek madah ke rega barang mar. Pemeli enda kedua enggau orang. Ukai ti dipending ke jaku Iban utai ke munyi nya, utai ke beli. Ukai maya nya kitai nyebut. Maya orang bekimpin, maya orang bepilih nya kitai nyebut iya. Nya kitai mansut ke iya. Anang ngundi iya, iya suak kuarantin biar lagi. Lalu langgak nya, udah nya nyelego-lego sampai ngemil dinding sida ke indu. Malu besai bansa kitai Iban. Penganyi nibuh diso ngagai orang. Nadai enda beranak orang mun dunya tu. Pemayuh orang jarang enda bebini agi meh bisi indu sempit. Ukai ne menua Sarawak aja. Nyadai anang ngaso penganyi nya ukai te kena ngemaju ke bansa ngemaju ke menua. Kena ngemalu bansa kitai. Nadai meruah. Ti maya rami maya semua kitai rami manah-manah, berandau manah-manah. Ukai betekemil, ukai betekanyil. Pending ke jaku orang. Tu enggai, ti orang bekimpin ti semua betaruh tuai rumah. Mesti ninga GPS aja. Enggai ke nemu utai ke ku orang. Aku bekimpin udah diberi jaku. Ya ti nadai duit anang pilih ko nganu aku. Nya diatu. Mayuh duit diatu. Sapa nadai ngambi aja ngagai JPS kin, ngagai PBB. Nadai berau ngambi. Kerja pia anak pandai anjung aja. Nadai nemu nak bulih kerja. Nyadi enggau nya asai sepai ku sekali agi ku mai kitai kita dijepak dia enti bisi meda YouTube aku tu uhh YouTube Ngelayang Unau kita like share ambi kitai nya uhh ulih berandau baru. Pagila lusa berandau ke utai bukai ga ataupun ngenang bula ulang pun nadai salah kena kitai ngingat nama utai ke bangat besai masalah kitai Dayak nyau makin majak nadai berubah kitai nadai nginsul kitai nya alai arap ke kita entadi deka ngending jaku aku lalu. Utai ke ulih guna guna kita iya ke enda ulih guna anang ukai ukai ngasuh kita nguna penemu tu tang aku enggai enda mensut penemu uhh laban aku endang sigi bisi enggau orang terlibat dalam pengawa parti politik. Nya alai aku minta pending ke kita minta dinga ke kita tu utai nya enda betul. Nya tepulai ngagai kitai munyi ku aku tadi Sarawak ukai ngaku aja ila baru kitai nemu. Masa depan kitai. Nya ka da kira kitai. Ok enggau nya ngujung ka jaku aku sekali agi aku minta ampun ari kaki sampai punya pala ti jaku bisi salah bisi kasar dinga. Nya sigi ari aku tang utai ke manah ari Tuhan mega. Iya ke salah ari aku minta ampun ngagai kitai mayuh. Selamat malam.